Cảm tạ Chúa đã ban cho con ngàn ngày vui một mái gia đình, cho con an bình nhờ tay cha mẹ, ra sao dòng sữa thơm từ vành môi, ngọt ngào từng bữa cơm lành tràn vui, nước mắt mồ hôi những ngày tháng trôi. Thương con nắng mưa dại dầu, đẹp màu ân nghĩa biển sâu. Nguyện cầu Chúa xuống ơn cho mẹ cha, dù cuộc sống khó khăn hơn ngày qua, Chúa theo đường xa giúp cho mẹ cha trung kiên niềm tin thiết tha. Nguyện cầu Chúa dẫn đưa con thơ, dạy lòng con đền đáp ân tình, luôn yêu gia đình và thương cha mẹ. Vì đời này có bao ngày dần qua, một ngày nào đó không còn mẹ cha, con nhớ tình sâu biết đền đáp đâu. Xin cho những ai còn cha mẹ vẹn tròn nghĩa hiếu tình sâu. Nguyện cầu Chúa xuống ơn cho mẹ cha, dù cuộc sống khó khăn hơn ngày qua, Chúa theo đường xa giúp cho mẹ cha trung kiên niềm tin thiết tha. Nguyện cầu Chúa dẫn đưa con thơ, dạy lòng con đền đáp ân tình, luôn yêu gia đình và thương cha mẹ. Vì đời này có bao ngày dần qua, một ngày nào đó không còn mẹ cha, con nhớ tình sâu biết đền đáp đâu. Xin cho những ai còn cha mẹ vẹn tròn nghĩa hiếu tình sâu. Nguyện cầu Chúa xuống ơn cho mẹ cha, dù cuộc sống khó khăn hơn ngày qua, Chúa theo đường xa giúp cho mẹ cha trung kiên niềm tin thiết tha. Nguyện cầu Chúa xuống ơn cho mẹ cha, dù cuộc sống khó khăn hơn ngày qua, Chúa theo đường xa giúp cho mẹ cha trung kiên niềm tin thiết tha. Rah kơ sang anŏ pô čăp čum. Kiăng kơ ngă yang amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Trŭn ƀơi mông anai ăt kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ta kiăng kơ thâo mơ̆n amăng tơlơi hơdră ƀing ta kơlih yua amăng kơ tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai amăng guah anai. Trŭn ƀơi mông anai kâo kiăng kơ pioh laĭ amăng kơ sang anŏ, laih anŭn hmâo tơlơi hiăp, laih anŭn kơlih yua amăng tơlơi jơnum. Amăng guah anai tui anŭn kâo pioh laĭ kơ sang anŏ hmâo hiăp. Blung hlâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna Ama Mưn, Ama Kim Kin, wơ̆t pôl dŏ, pôl hrăl, laih dơ̆ng bơni kơ ñu djuai laih, čang mŭt tơmông jơnum Yuan anai, Ơi Adai hmâo wai lăng kơ gơmơi, dŏ hiam pơjăn, laih dơ̆ng gơmơi tăng wă asơi hrŏm hơbĭt hăng amĭ ama. Hlâo tơdang anai, ƀiă mơ̆ng jơnum. Ƀơi mông anai kơ ƀing ta hmâo hmư̆ laih, kơ lih yua amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, laih anŭn iâu kơ abih bang, laih anŭn ƀing djru đaŏ, ƀing ta Ơi Adai, yang, laih anŭn kơ abih bang mơ̆ng djuai, laih anŭn rai tơ anai, kiăng kơ thâo kơ lih yua anŭn jing wă asơi hrŏm hơbĭt hăng kơ amĭ ama. Ta kiăng laĭ, anŭn jing pơpŭ kơ amĭ ama. Tui anŭn ƀơi mông anai, laih anŭn pơala kơ bruă amăng sang Ơi Adai, laih anŭn tui hăng kơ hmâo tơlơi dă dăp, laih kiăng kơ tăp gai kră. Lu hloh, yơr ƀing amăng tơlơi anih ơi kơ Ơi Adai. Ơi Adai jing pô mơyang, pô tơlơi khăp, pô tơlơi pap. Mơyang laih anŭn jing pô laih anŭn hmâo djru pha brơi kơ ƀing ta hiam drơi jăn suaih pral. Lu ƀuh mơ̆n kơ ding kơna Ơi Adai, laih anŭn wai lăng amăng sang Ơi Adai, čô Ơi Nueng, ding kơna Ama Mưn, laih anŭn kiăng ding kơna Ama Yakin, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ amăng guah anai. Lu ƀuh mơ̆n kơ tha sang yang, chi hội, sang yang anih amăng plơi. Kơ abih bang amăng sang anŏ, laih kơnung djuai dua lăn, laih kơ abih bang phung bang ayŏng adơi amăng mông anai. Tui anŭn ƀơi mông anai pơala amăng hơdră kiăng kơ thâo brơi amăng tơlơi hơdră ƀing ta kiăng hmâo tơlơi tŏ klon, hmâo tơlơi prăp met. Tui anŭn mrô sa, ƀing ta adoh mrô 13. Mrô dua, ƀing ta pơđŏk 11 tơlơi juăt. Mrô klâo, iâu laĭ mŭt mông, laih anŭn pioh kơ ding kơiăng ding kơna Ama Yakin. Laih anŭn mrô pă, adoh ƀing pôl hrăl. Mrô rơma, đŏk hră Êphêsô črăn 6, mơ̆ng črăn 1 truh črăn 3, Siam Ama Blin. Mrô năm, laih adoh ƀing pôl hrăl. Mrô tơjuh, ƀing ta đŏk črăn phŭn ƀing ta ƀơi anăp anai. Laih anŭn mrô sapăn, yua amăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Laih anŭn pioh kơ ding kơna Ama Mưn, či djru ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Mrô 10, pap ñai mrô duapăn, iâu laĭ tui hăng tơlơi mŭt boh pơhiăp kơ Ơi Adai. Tha sang yang Ama Đin. Mrô 11, iâu laĭ hiăp bơni, laih pioh kơ sang anŏ, laih anŭn amĭ ama Đô, laih hiăp hơbĭt hăng kơ amĭ ama. Mrô 11, iâu laĭ djru, laih pioh kơ ding kơna. Mrô 12, iâu laĭ pô sang hiăp bơni kơ abih bang. Laih anŭn mrô 13, adoh Haleluya. Mrô 14, iâu laĭ ơi Yun, pioh kơ ding kơna Ama Mưn. Laih anŭn guah anai hmâo 14 hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta. Tui anŭn kơ ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai, bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ơi Adai pô jing yang, pô dŏ hơbĭt, djru pha brơi kơ abih bang amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn kơ ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng mrô 13. Mrô 13 anŭn ñu hmâo pă jơlan, ƀing ta adoh dua jơlan, adoh tui ƀĕ bruă, ƀing ta adoh tui jơlan klâo, jơlan pă. dơ̆ng, ta pơkơ̆ng, ta kơ̆t, klŭp mơak, juăt. Ih anăm hmâo yang pơkŏn ôh ƀơi anăp Kâo. Ih anăm ngă rup trah laih anŭn kơkuh kơ rup anŭn ôh. Ih anăm ƀlŏr tơdah hiăp ngơ̆t anăn Yêhôwa Ơi Adai ôh. Ih hơdơr hrơi tơjuh laih anŭn krah hrơi, hrơi anŭn hiam klă kơ Ơi Adai. Ih mă năm hrơi, samơ̆ truh hrơi tơjuh ih anăm mă bruă ôh. Pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih, ih anăm djai mơnuih ôh, ih anăm klĕ kơyâo ôh, ih anăm klĕ dŏp ôh, ih anăm ngă kơ jơlan ƀlŏr kơ arăng ôh, ih anăm bưp han sang arăng, bơnai arăng, ƀing ding kơna đah rơkơi, ƀing đah kơmơi arăng, rơmô sĕ arăng ôh, kơnơ̆ng anăm bưp han dram gơnam arăng hlơi. Tui anŭn mă ƀu drah ƀing ta. Kâo kơ ding kơna Ơi Adai, arăng kơ mơ̆ng mă drah ƀing ta. Ơi Adai, mă Ơi Adai. Bơni kơ ih kơ tơlơi tăp pap ih prŏng prin, mă yơh kơ ƀing gơmơi jing ană bă ih. Jing ană plei pla ih, jing kơnung ngăn, jing kơnung ngăn, jing čang tap, jing kơnung ngăn. Lăp mă gơmơi pơpŭ mă prŏng ih, Khua Yang. Bơni ih mơ̆n Khua Yang mă tơlơi pap ih, ih brơi ih tui ba gơmơi, mă tơlơi tơpă plang, mă tơlơi tui yang ih prŏng prŏng gơmơi. Lăp mă tơlơi tui tơlơi anai, Khua Yang, mă tơlơi tui. Samơ̆ ih pô tui pran kơ gơmơi, dŏn nua, lăp năm ih, lăp pơpŭ. čih amăng hră Êphêsô črăn 6, lăn 1 truh lăn 3 ñu čih tui anai. Ơ ƀing jing ană, tui gưt bĕ kơ amĭ ama ƀing gih amăng Khua Yang. Yua kơ tơlơi anŭn jing sa tơlơi găl djơ̆ yơh. Pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih, anai jing tơlơi pơtă mrô sa hmâo wơ̆t hăng tơlơi ƀuăn nao hrŏm hơbĭt. Kiăng kơ ƀing gih dưi hmâo tơlơi mơyun hiam, laih anŭn dưi dŏ hơdip sui ƀơi lŏn tơnah. Amen. Ta đŏk dua wơ̆t. Pơpŭ bĕ amĭ ama ih, anai jing tơlơi bruă mrô sa, hmâo wơ̆t hăng tơlơi wơ̆t nao hrŏm hơbĭt. Pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih, anai jing tơlơi bruă mrô sa, hmâo wơ̆t hăng tơlơi wơ̆t nao hrŏm hơbĭt. Anŭn amăng tơlơi pơhiăp anai ƀing ta kiăng hmư̆, ƀing ngă Ơi Adai kơ blang, amăng tơlơi pơhiăp anai, kơ pơkơ̆ng, kơ ƀing ngă Ơi Adai. Kơkuh bơni kơ Ih Ama, kơkuh hrŏm kơ abih bang gơmơi amăng mông guah anai. Jing mông yôm phăn, mơtah sang anŏ, mơtah sang adai Ih. Mông kơ hrŏm hơbĭt kơ amĭ ama, mă tŭm sai hrŏm hơbĭt. Pơdah amăng tơlơi pơpŭ kơ amĭ ama Khua Yang. Pha brơi kơ abih bang hơdră gơmơi mŭt, mông anai kiăng mŭt sang Ih. Tơlơi blung hlâo, yua đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, hmâo wai lăng amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ơi Adai hmâo ruah iâu ƀing ta jing ƀing ană bă Ñu. Ơi Adai mơ̆n hmâo brơi kơ jing amĭ ama, jing pô pơkeng rai kơ ană bă. Ăt hră Ơi Adai mơ̆n tă kiăng kơ bruă kơ ană bă pơdah tơlơi pơpŭ amĭ ama. Anŭn yơh jing kơ tơlơi pơtă mơ̆ng hră Ơi Adai tă brơi kơ bruă ană bă khŏm pơpŭ kơ amĭ ama. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, ƀing yang. Kơkuh kơ abih bang ƀing mă bruă Ơi Adai, ƀing asing yang. Abih bang ƀing ngă bruă pul, hmâo rơkâo hrŏm hơbĭt. Lŏm kơkuh kơ sang anŏ, amăng anai yơh jing kơ amĭ ama Đô, tah pran jua, amăng hrơi anai huă tŭm sai hrŏm hơbĭt, kơkuh kơ yă Đô, dua blah, hmâo rơkâo hrŏm abih bang ƀing neh ba adơi ayŏng, hmâo rơkâo amăng guah anai. Ăt anai jing hrơi anai jing hrơi mơak brơi kơ ƀing gih yôm mă. Yua kơ hmâo tơlơi yôm phăn, Ơi Adai pha brơi suaih pral hiam drơi jăn. Čang kơ mông găl yôm anai, huă tŭm hrŏm hơbĭt, anŭn jing sa tơlơi mơak klă hơdip kơ jing jai mông anai. Ăt ƀing ta kiăng mĭn boh hiăp Ơi Adai, hrăm hrŏm boh hiăp Ơi Adai, kiăng hơdơr glaĭ amăng hră Êphêsô črăn 6 mơ̆ng lan 1 truh lan 3, jơlan phŭn ñu jing jơlan 2 kơ anăp ƀing ta hmâo đŏk laih. Akŏ ñu pơpŭ kơ amĭ ama. Ơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ană bă Ơi Adai. Tơdah hiăp nao tơlơi pơpŭ kơ amĭ ama. Anai yơh jing kơ tơlơi pơtă yôm phăn boh hiăp Ơi Adai. Ta hmâo đŏk laih amăng 10 tơlơi juăt, amăng 10 tơlơi juăt anŭn. Ta ƀuh tơlơi pơtă, ta ƀuh anŭn jing ană mơnuih ƀing ta hăng Ơi Adai. Laih anŭn năm pơtă ană mơnuih ƀing ta hăng tơdruă. Samơ̆ amăng anŭn mơ̆n ƀing ta ƀuh glaĭ kơ yôm phăn ñu kiăng kơ hiăp nao kơ tơlơi pơpŭ amĭ ama blung hlâo. Yua anŭn yơh ră anai, ta ƀuh tơlơi rơnŭk hơdip ră anai, arăng hiăp nao tơlơi pơpŭ amĭ ama anŭn hăng bah jơlah ñu ƀuñ biă mă, samơ̆ hành động, tơlơi pơdah kơ bruă ngă, kiăng laĭ hơdơr kơ amĭ ama, djru kơ amĭ ama, lăng ba amĭ ama, ñu đĭ ƀiă mơnuih đôč. Samơ̆ ta pioh lu mơnuih samơ̆ ƀiă mơnuih gưt tui, ngă tui, hơdip tui kơ tơlơi juăt, tơlơi pơtă amăng boh hiăp Ơi Adai. Yua anŭn yơh jing tơlơi pơpŭ amĭ ama anai ñu yom biă mă, ta či mĭn hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng klâo pơtă prŏng. Ta čang mĭn hrŏm hơbĭt klâo pơtă prŏng. Mrô sa, tui akŏ ñu pơpŭ amĭ ama, mrô sa, anŭn jing tơlơi pơtă. Mrô sa, anŭn jing tơlơi mơ̆ pơtă. Tơhiăp nao tơlơi pơtă, Yuan laĭ mạng lệnh, tơlơi pơtă. Tơlơi pơtă amăng anai ƀing ta ƀuh glaĭ kơ amăng hră Êphêsô, črăn 6, jơlan 1. Čih ñu, ơ ƀing jing ană, tui gưt bĕ kơ amĭ ama ƀing gih amăng Khua Yang, yua kơ tơlơi anŭn jing sa tơlơi găl djơ̆. Ƀing ta ƀuh, ăt jơlan 2 ñu pơpŭ bĕ kơ amĭ ama ih. Anai jing tơlơi pơtă mrô sa hrŏm wơ̆t hăng tơlơi ƀuăn nao hrŏm hơbĭt. Tơlơi pơtă. Tơlơi pơtă anŭn kiăng laĭ nao kơ tal sa anŭn, tơlơi pơtă pơpŭ, tal sa anŭn pơpŭ. Ta ƀuh glaĭ, tơlơi pơtă Khua Yang djăp nao pơpŭ anai jing sa tơlơi yôm biă mă. Yua anŭn yơh ƀing ta ƀuh glaĭ kơ mơ̆ng sang Ơi Adai blung hlâo rơ̆ng adih. Ƀing hơdip hrơi anai, bruă kơ ană bă khŏm kơ pơpŭ kơ amĭ ama. Amĭ ama ñu hiư̆m jing, amĭ ama rơgơi, ƀôdah amĭ ama mlŭk, amĭ ama prŏng, ƀôdah amĭ ama ƀun rin, amĭ ama tơnap tap, ƀôdah amĭ ama huai tơnap tap, bruă ană bă hmâo tơlơi pơpŭ kơ amĭ ama. Anŭn yơh jing sa tơlơi yôm kơ amăng tơlơi hơdip jing ană bă khŏm hmâo tơlơi hơdip pơpŭ kơ amĭ ama. Ta ƀuh tơlơi anai yơh jing kơ hră Ơi Adai hiăp nao kơ pơpŭ amĭ ama. Mơ̆ng tơdang mă ƀing ta ƀuh glaĭ kơ Yôsep, tơlơi hơdip ñu arăng mă ñu, glŏm ñu mơ̆ng ia hlŭng, arăng mă đĭ mơ̆ng ia hlŭng anŭn, sĭ grô lĕ ñu pơ čar Êjip, lĕ Ai Cập. Pơ anŭn yơh tơdang Ơi Adai pha brơi tơlơi mơyŭn hiam ñu, tơlơi hơdip ñu, Ơi Adai brơi ñu dưi jing khua bruă pơ čar Êjip anŭn, lĕ tướng anŭn. Mơ̆ng anŭn yơh tơdang mă adơi ayŏng ñu rai pơ Kanaan hmâo ư̆ rơpa, nao blơi kơnăp anŭn. Blung hlâo mă Yôsep tơña, ñu tơña hlơi, ñu tơña ama pơdip đĭ. Ama, ama. Anai yơh kiăng hiăp nao kơ bruă ană bă ôh, kơ kơnuih tơlơi hơdip ñu pô hăng amĭ ama ñu yôm phăn biă mă. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai glông adih, Ih jing Yang kơ abih bang pơtao, abih bang pơtao, abih bang tơlơi dưi. Ih pô Yang blung hlâo, ôh, Yang tơlăk mơ̆ng ôh, dŏ bơni, abih bang bruă ngă, ƀơ̆ng čar jum, kiăng prăk kơ Ih hmâo tơlơi hơ̆k ang. Tơm hrup amăng guah anai, tơm tơlơi pap Ih kơ pha brơi, tơlơi mơyŭn Ih, kơ sang anŏ mơ̆ng Đô. Ñu hmâo prăk pre, kiăng kơ mơ̆ng, kiăng kơ mă hơdip, hăng kơ ama. Amăng anŭn hmâo rơgơi yơh kơ sang Ơi Adai Ih. Kơ tơlơi hmâo kơ hmâo mơtam hơdip, kơ amăng guah anai. Jing kơna, sang yang, mă bruă, ƀing ta Ih, hrŏm hơbĭt hăng kơ sang anŏ, hăng anŭn kơ djuai, ta, yă, mơ̆ yơh Ih, kơkuh pơpŭ kơ Ih. Hmâo dŏ ta găn laih, kơ tơ̆ng, ƀing ta jing kơna Ih, hmâo blang, hmâo hiăp Ih, tơ̆ng mơ̆ng Kristô. Ta tŏ tui trăk ƀơi mông anai, laih anŭn kiăng kơ pioh glaĭ kơ tơkrah kơ sang anŏ, amĭ ama Đô kiăng kơ pơrơđah amăng tơlơi khăp ñu. Yua kơ ñu thâo krăn kơ amĭ ama ñu jing čem rong ñu. Či dơ̆ng mơ̆ng mơmuai ngĭ đe lir truh kơ hmâo sang anŏ, laih anŭn hmâo rai kơ ană bă. Amăng anŭn kơ abih bang amăng tơlơi boh hiăp, kơnơ̆ng boh hiăp amăng gah glai wang đôč. Samơ̆ ƀơi mông anai kơ ñu kiăng kơ pơrơđah amăng kơ tơlơi khăp kơ ñu. Kơnơ̆ng amăng tơlơi boh hiăp, samơ̆ amăng tơlơi boh hiăp hăng pran jua. Amăng anŭn ƀu djơ̆ đôč hăng pran jua đôč ôh, hmâo mơ̆n gơnam. Ƀơi mông anai kơ ñu dưi pơrơđah amăng kơ tơlơi kơ ñu khăp, tơlơi kơ ñu bơni, laih anŭn rơkâo kơ sang anŏ amĭ ama Đô, đĭ anăp, laih anŭn ơi Đô kar kaĭ mơ̆n. Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ama, amĭ ama, hmâo čem rong kơ gơmơi mơ̆ng anai ngă truh pơ hmâo sang anŏ, yua čăm yua krăp hĭn yang năm ñu ƀu đa hrơi ôh. Ră anai, nă ih hmâo mơnơ̆ng ih ôh, bơni glaĭ kơ ama. Nă kơ tŭm tơlơi hiăp khăp kơ amĭ ama, laih anŭn kơ̆n tŭm thâo hơdơr tơngia rai, yua tơlơi khăp amĭ ama prŏng prin, ƀu dưi thâo pơkă. Tơlơi khăp amĭ ba hrup hăng ia krông, tơlơi khăp ama glông hrup hăng čư̆ glông. Amĭ ama tŭ tơlơi tơnap tơlơi klăn, ƀu thâo hơngah ôh. Tơngan amĭ pơmă kâo prŏng, rŏng mă ba đĭ kâo glông, čang rơmang kơ ană đĭ hrơi kơ prŏng. Tui anŭn ƀơi mông anai kiăng kơ pioh glaĭ mơ̆n amĭ ama, laih anŭn kiăng kơ pơhiăp glaĭ hăng kơ ngă glaĭ. Tŭm kâo bơni kơ ding kơna, laih anŭn bơni kơ Yang, bơni kơ ai yŏng. Mơ̆ng anai, anai djru, anai kâo lĕ, anai kâo lĕ, ƀuh bơni, ƀuh lăng ta. Tui anŭn kâo ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh. Laih bơni glaĭ, kâo hlâo čang rơmang Adai, ƀuh bơni, ƀuh ding kơna. Ƀuh tơ̆ng tha sang yang, ƀuh bruă čang djru, laih anŭn ƀing anai kâo ñĕ Adai, laih čang tui. Tui ding kơna, tui. Tui anŭn anai kâo ăt ai mơ̆n. Čang rơmang Adai wai lăng. Hiam, pơpŭ, amĭ kâo ăt ai mơ̆n. Laih amĭ, anai ăt ai mơ̆n. Tui anŭn kâo ƀu hmâo hơget ôh. Tui anŭn ăt kar kaĭ mơ̆n ƀơi mông anai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, laih anŭn iâu laĭ djru brơi krah kơ sang anŏ, laih anŭn hrŏm hơbĭt kơna bă. Tơngan amĭ pi mă kâo prŏng, rông mă ba đĭ kâo glông, čang rơmang kơ ană đĭ hrơi kơ prŏng. Thŭn blan kăn amĭ ama tha, ană ƀu prŏng brư̆ thâo pơjing, amĭ ama kiăng ană glaĭ jua rĭm hrơi. Mơ̆ng anai wơ̆t glaĭ pơ sang, pran amĭ ama ƀu dưi kla, kơnơ̆ng tơlơi hơdip huĭ ƀu kơ Ơi Adai. Amĭ ama kiăng kơ phung ană čô, mă bruă kơ Ơi Adai nanao thâo pơplih. Thŭn blan kăn amĭ ama tha, ană ƀu prŏng brư̆ thâo pơjing, amĭ ama kiăng ană glaĭ jua rĭm hrơi. Mơ̆ng anai wơ̆t glaĭ pơ sang, pran amĭ ama ƀu dưi kla, kơnơ̆ng tơlơi hơdip. Tui anŭn ƀơi mông anai kar kaĭ mơ̆n ƀing ta hơ̆k mơak tơlơi khăp pap kơ Ơi Adai. Pô tơnăm hơbĭt hmâo pha brơi kơ rĭm čô ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn kơ ƀing ta mŭt, laih anŭn ăt kơ ƀing ta dưi hmư̆ amăng tơlơi pơhiăp. Laih anŭn truh ƀơi mông anai, kơ ƀing ta čih mông tơlơi kơ ƀing ta kơkuh pơpŭ, ăt kiăng kơ hmâo mơ̆n asăp tơtăn hiăp bơni mơ̆ng kơ sang anŏ rơkâo kơ ama Đô hmâo tơlơi hiăp. Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ding kơna, wơ̆t tha dang yang pôl hral, wơ̆t adơi ayŏng dua lah. Jơ̆ng ta jơnum anai ta dŏ glaĭ ƀơ̆ng huă, wĭt nao mơnơ̆ng hơget. Tui anŭn kơ ƀing ta hmâo hmư̆ rơđah laih, tơlơi pơhiăp mơ̆ng sang anŏ, laih kiăng kơ ƀing ta kơkuh pơpŭ anai, laih anŭn sang anŏ pơthâo brơi kơ rĭm čô ƀing ta, laih anŭn dŏ glaĭ, mơak hrŏm hơbĭt krah kơ sang anŏ ñu. Ƀơi mông anai kơ ƀing ta hăng tơlơi pơpŭ, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, kơ ƀing ta dŏ hrŏm hơbĭt. Haleluya. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kâo kơ ding kơna Ơi Adai, iâu laĭ hơơč mơyun. Kwưh rơkâo Ơi Adai klâo čô yang jing sa. Pô phŭt pha brơi tơlơi khăp hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Pô pha brơi tơlơi pap brơi mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist. Laih anŭn pô pha brơi tơlơi dưi mơyang, pô čung tơt, wai lăng, dŏ hrŏm Yang Bơngăt Hiam. Rơkâo Ih črăm ngă ƀô̆ ta Ih, tuh bơni hiam kơ sang Ơi Adai Ih, anŭn sang anŏ, amĭ ama Đô, laih anŭn ơi yă dua klah, Ih pha brơi tơlơi hơdip, khăp kơ Ih, laih anŭn lir gŏp Ih, tơlơi mơyun hiam Ih, đuaĭ tui dŏ hrŏm sang anŏ Khua Yang. Kar kaĭ mơ̆n tuh bơni hiam sang Ơi Adai Ih, ƀing djru bruă, ƀing ană bă Ih, kiăng rơnau tơlơi pơpă, tơlơi hơdip, pơpŭ amĭ ama, khăp kơ Ih, Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai, truh pơ sa đih anai dơ̆ng. Đi khắp thế gian, không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời, không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Đó là một lời đạo lý của người làm con. Ơ bơni hơbĭ ƀing ơi yă anai pă, mơi sŏng tơi nă mơi pă lĕ čê. Mơak mă ai biă mă mă tơ̆ng sang anŏ kơ ñu hŏng, mơi yŭt pơplih biă mă sang anŏ kơ pă nô. Laih anŭn mơ̆n lĕ yŭt pơplih biă mă, ngă lăn lai pơsĭt brơi kơ amĭ ama kơ ñu thŭn tơkeng. Rai čem mĕ kơ ñu mơ̆ng anai truh prŏng truh sang anŏ tơl kơ anai, truh mơ̆ng kơ anai, sang anŏ kơ ñu pơtŭ kơ amĭ ama. Tui anŭn yơh sang pơtŭ kơ bơni kơ ñu abih bang ƀing ta rai truh anai, ñăm drơi jăn mă ai biă mă. Ră anai gơmơi sang kơ rơkâo kơ ama Đô, ơi yă Đô, đĭ rơnăp anai. Xin mời gia đình mừng lễ báo hiếu, chúng ta lên lễ đài vinh quang nhất, hạnh phúc nhất của mình trong chiều nay. Xin trọng xin mời. Blung hlâo kâo bơni hơơč kơ Ơi Adai, bơni hơơč kơ sang pơpŭ kơ amĭ ama lĭn mông kơ anai, bơni kơ ơi yă Đô. Tui anŭn yơh, bơni kơ abih bang ơi yă Êwa mơ̆ng tŏng tui ană ƀing ta tơčĕ, ƀing ta hmâo biă lĭn mông yôm khăn rai ngui tŏng rŏng sang anŏ ñu mơak ai biă mă. Ngă tơlơi anai pơsĭt, bơni hơơč kơ amĭ ama kơ ñu. Tui anŭn yơh sang anŏ kơ ñu hmâo tŭ jum ƀing ta dăm năm ƀu huă ia mơñum, čang rơmang abih bang ơi yă Êwa mơ̆ng tŏng tui ană ƀing ta tơčĕ. Hăng drơi kơ em ƀing ta ƀu huă arăng, huă ta, ƀing tŏng rŏng sang anŏ kơ ñu truh lăm. Anŭn anai mơ̆n mơ̆n yun ƀu mĭn biă mă mơ̆ng tơlơi pơhiăp, kâo pơtô kơ sang anŏ mă Đô hiăp hlơi. Hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ ayŏng ta čĕ, tơlơi bruă, ñĕt ta rơi. Kâo rai hăng mă kơmrĭt sang anŏ mơi pă sai hăng mơi ngă. Ta ƀuh rai hăng mơi ñĕt rơi yơh. Tui anŭn yơh ta hmâo mơ̆ng lĕ sang anŏ mơyun prŏng prin biă mă, tơlơi bơni hơơč kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi pơhiăp. Tui anŭn yơh sang anŏ mă Đô pơhiăp kơ ta. Tui ta dŏ ngui đôč ñu hmâo ngă pơngă prŏng kơ mă Đô wa, hăng anai mă ai. Tui anŭn yơh ta dŏ kâo bơni hơơč kơ sang anŏ ơi Đô dơ̆ng. Kiăng hiăp pơala kơ abih bang ơi yă Êwa mơ̆ng tŏng tui ană ƀing ta tơčĕ, hăng drơi kơ em rai truh pơ anai. Blung hlâo kâo bơni Ơi Adai, lăng bơni kơ abih bang, lăng amĭ ama met wa, lăng kơ dih bang, lăng kơ dio, lăng kơ tui anŭn, Ơi Adai hmâo wai lăng kơ jing lăng kơ anai truh. Kâo sang anai kâo anai lăng, anai kâo hơdơr kơ ñu, amĭ ama. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn thân mến, chúng ta đã nghe qua một lời cảm ơn, lời phát biểu của gia đình mừng lễ báo hiếu hôm nay. Vậy quý vị ơi, chúng ta sẽ một tràng vỗ tay cho gia đình của mừng lễ báo hiếu hôm nay. Vâng ạ, những lời cần nói phải nói hết rồi. Thì mình xin chúc gia đình mình gặp nhiều may mắn, làm ăn phát tài phát lộc. Một lần nữa xin mời gia đình mình. Čang lŏm kơ Jua Ơi anai sa anai. Čang lŏm kơ đe kơ luôn tin Ngài. Čang lŏm kơ Jua Ơi anai sa anai. Čang lŏm kơ đe kơ luôn yêu Ngài. Tơdah kơ đe kơ Jua Ơi tơl tuyệt vời. Tơdah kơ đe kơ ñi kơ ƀăn sa anai. Ih kŏn sĕ hăng čum tăn ngơi kơ sa Jua. Sĭt kŏn ling đen čang ƀal tơm kŏn Jua Ơi. Tơdah kơ đe kơ Jua Ơi tơl tuyệt vời. Tơdah kơ đe kơ ñi sa ƀăn sa anai. Ih kŏn sĕ hăng čum tăn ngơi kơ sa Jua. Sĭt kŏn ling đen čang ƀal tơm kŏn Jua Ơi. Sĭt kŏn ling đen čang ƀal tơm kŏn Jua Ơi. Vâng ạ, như bây giờ và đã bắt đầu cảm ơn rất nhiều với giọng ca của em Búp vừa rồi với ca khúc Tôn vinh Chúa Cường Trên Cao. Vâng ạ, kính thưa quý vị, kính thưa các quý vị, ngay bây giờ trở lại với sân khấu tình yêu mừng lễ báo hiếu hôm nay, chúng tôi trân trọng kính mời chào đón tiếng hát của em Siu Thương. Vâng, xin mời em Siu Thương đến các chương trình văn nghệ trong buổi chiều hôm nay ạ. Cha ơi, nơi đây gia đình con dâng Chúa muôn câu ca chúc tôn Ngài ngự nơi vinh hiển. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, sống cho Cha yêu thương. Cha ơi, tâm linh con nguyện được nên thánh, khiêm cung xin cúi dâng Ngài, thờ tôn duy Chúa. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, sống cho Cha yêu thương. Bên nhau lúc vui mừng, bên nhau lúc khẩn cầu, dù cho phong ba vẫn không nao lòng, vẫn luôn tin cậy Cha, luôn gắn bó với nhau, êm ấm bên cha mẹ, anh chị em mãi chan hòa, lòng mến yêu nhau đậm sâu. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, sống cho Cha yêu thương. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi. Nguyện con với cả nhà con hầu việc Cha mãi mãi, sống cho Cha yêu thương, sống cho Cha yêu thương. Trong mái ấm tình yêu tuôn đầy, ánh sáng Chúa soi từng ngày. Cha mẹ con cái chung tay nguyện cầu, tình thân thêm vững bền. Gia đình trong Chúa yêu thương không rời xa, tay nắm tay bước đi trên đường Ngài. Mọi buồn lo tan biến, bình an luôn tràn đầy. dựng xây chúng con thành một nhà. Khi giông tố tình yêu không phai, Chúa vẫn giữ chúng con hoài. Nguyện đời sống hiến dâng cho Ngài, mãi mãi thuộc về Cha. Gia đình trong Chúa yêu thương không rời xa. Tay nắm tay bước đi trên đường Ngài, mọi buồn lo tan biến, bình an luôn tràn đầy. Ngài dựng xây chúng con thành một nhà. Nguyện dâng lên Cha muôn tiếng ca, tạ ơn ân điển Ngài bao la. Gia đình nhỏ này sống cho Ngài, vinh hiển Cha muôn đời. Gia đình trong Chúa yêu thương không rời xa.